Tänan, härra president. Ma hääletasin selle õigusakti muutmise poolt, sest muudatus aitab kaasa 2008. aastal vastu võetud Euroopa majanduse elavdamise kava raames kokku lepitud eesmärkide täitmisele. Ma leian, et rahastamise lihtsustamine kiirendab kaasrahastatavaid investeeringuid liikmesriikides ja piirkondades ning suurendab meetmete mõju majandusele tervikuna, kuid eeskätt keskmise suurusega ettevõtjatele ja tööhõivele. Ühtekuulus poliitika eeskirjade praktilistest vajadustest tulenev lihtsustamine ja nende selgemaks muutmine avaldab kindlasti positiivset mõju kavarakendamise kiirusele ja kohaldamisele, kohandumisele uute probleemidega. Aitäh teile!